Yo, Tek. Nyo, den sabik ang Yuang, acak payah di siko deh, Yuang. Den sabik ang Yuang. Den sabik ang ko, marang siang tu anak den tu mah. Ih, Tek, Tek gilo, Tek gilo, Tek. Terima kasih sudah menonton video Koto Panjang Kreator. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Selamat menonton, dunsanak. Wah, muko tu, ah. Awet, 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 awet. Wah, eh, ampah kak ni, geh. Geh, eh, mati ni, geh, bah. Bah. Payah. Eh, ya Allah, ya. Eh, mati, nah. Bun, oi. Bun. Ni berang, oi. Apa? Alah, duduak di rumah ni, nan makak ni tantu nan lalok di dalam dah. Main, Pak. Main, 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 jan ketek lu, ko lah tamat sekolah, ko lah tamat sekolah, ko lah tamat sekolah. Tu baca dari, Pak. Bacaro-bacaro cang lai, makak siang sekolah mah. Seru mi, Pak. Api ang wah, tanangan yang ngicik lah. Tu baca. Tu balai. Balai tu, balai tu, balai cang lah. Cang balai mah, jangan makak sekolah. Oi. Tanangan yang ngicik surang lah. Mantap pian meja suruh lah. Pak, yang kena bakar kan. Nampak nak pian suruh lah. Empat urang lalok urang dah. Siang nak malam nak pakai. Pe dah nawek. Ang ciek ang ketek tu. Malawan ah? Tak, Pak. Nambuang. PKP tentang lah. Ang ciek. Lalu tu rumah ni nang makak main boh tu ah. Tantu ari siang sampai malam erang dah. Jadi siang antik lah. Deh. Pitih banyak di urang teh. Nyo balanjo nak mambai. Barutang ka barutang teh, barutang ka barutang. Ah, caro ai lah kah. Paniang lo den deh. Ko nan banyak utang siko Puyuk namonyo. Puyuk nan banyak barutang. Nak mambai dah. Ah, caro lah. Ma cari rumah lah. Ah, rumah Puyuk tu lah. Tembok lah. Baru rumah tukang tutuik. Itu rumah tutuik. Urang barutang lo rumah. Urang barutang lo rumah. Rumah kunci eh. Ah, dah lah. Weh. Lah, rami pemuda nampak di situ ah. Lewat tanyo situ mulai ah. Man bajang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Caro kah? Kau nanyo aja dah. Ah, nanyo ka ma lai? Eh, suak lah dah. Eh, rumpah, rumpah, tangga lah, rumpah. Ni, rumah. Oh, elok, elok lah, Pak. Elok, elok, Pak. Pacah rumik dah. Indak. Nah, lah. Pacah, oi. Pacah ko. Oh. Buang tu. Pak. Ah. Kau nanyo aja, Pak. Mah, mah dah tau. Kau nak nanya, Pak? Indak. Ngambek usul je siko taruih nah. Main game, duduk mawak main game. Kak deh. Pak. Ni oke lah. Eh, duduk, duduk dak lah. Pak. Sip, nak sip penuh. Ni, Pak. Ha. Pak ni dari rumah Puyuk, Pak. Puyuk. Ya. Nyo, cerito iko, Pak. Ma tau. Nyo, utang jo awak. Ha. Dia nak mau bayar tu. Utang ai tu, utang ai tu. Ya, utang. Sisian deh. Indak, Pak. Indak, Pak. Uang ni pacito, Pak. Pak tamu urang kah? Iyo, Pak. Bayar, Pak. Kau tamu, Pak. Tamu rajo, Pak. Lu nganti lah. Ai, ai, lu tanyo memang. Aneh tu, Pak. Tanyo ya. Mah Puyuk ni mah, Pak. Puyuk. Ya. Teh umai di ateh tu. Teh umai, Pak. Tadi teh, Pak. Teh. Sampiang lah, Pak. Iyo, Pak. Kiri. Sampiang, Pak. Lok kiri, lok kanan. Luruih, lok kiri. Ah, rumah mo DZ tu, DZ. Oh, DZ mah. Ah, DZ. Sip, Pak, ah. Jalannyo banyak jurang, Pak. Yo. Yo. Pak. Elok lah. Yo, ah, iko. Yo. Deh, Pak. Doa, Pak. Ah, deh. Ah, letak dulu lah, Pak. Tangga. Mati lah, Pak. Alah, mati lah. Tu lah. Eh, jangan lah. Kok berang iko, Pak? Yalah. Kau nanyo ka awak mah. Nanyo tu tadi elok lah. Urang minum tak pacah tak bahar dah. Kau jadi tek dah pacah minum. Awak, Pak, ni dak, Pak. Sumpah dah lah, lah. Cik, kau tadi belum masuk tu. Tak air lah. Tak lo, tak lo topi di meja. Dia tak mau ya. Ah, tu dek rumah urang ni tunjuk ni kau mah. Ai tu bana tunjuk ni kah. Kena nyotah ni preman tu lah. Aduh, pantun preman tu dah. Tuh. Kotak rumah ko dah tunjuk ni. Kompen kain rumah. Kandang ayam. Ayolah, ndak ado aka preman ko dah. Nyotah se den. Ayo, jauah den jalan. Ka tak tu. Ayo, lah kah? Tantu urang panik deh lah. Kompen kain ko. Kandang ayam ko. Nah, ko lah rumah yang tunjuk lah. Tak ado rumah, mayang rumah ko lah. Tempuruang lah. Kok siang lah. Mari, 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 kah? Mari, balik, jangan keluar, balik. Aduh, akak lah. Dari tadi pagi yang dari rumah lai. Salah-salah ni kan urang. Itulah panik dah bolah, bolah. Woi, balik pak tu, Bang, ah. Balik tu, Pak, balik, ah. Tu, wajar lah, dah. Kapak ni mah. Tak ilang tu, ah, mangaranyo ni mah. Ah, eleh dah. Ah, mangaranyo mah. Tu, ah, mangaranyo. Ah, mati dah. Dia nak tentu den doh. Eleh dah. Dia tak Pak, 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 Pak. Dia tak salah doh. Ah, salah tu jalan. Dah, sah lah. Tak ilang. Nah, salah tu dah. Dah. Ha, apa? Baa dah. Oh, perompak. Iyo, iyo, iyo. Salah petik dia lah, perompak tu, ah. Eh, alah, ya. Alai. Baa ko salah. Baru salah tadi. Ah, tu, di belakang tu lewat belakang tu di bawah. Ha. Empen kain tu, dia kandang ayam ni lah. Kan jadi nak ayam dah. Dah, dari rumah puyuh. Puyuh. Eh, tu puyuh tabang. Puyuh. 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 Puyuh tabang lah, dah, dah. Apa? Mungkin dek Pak ndak taratik di nah. Iyo. Elok lah, nama. Ah, keramik ni retak duo bidiang. Pak loncek lo, guys. Ado tulisan loncek muko tu mah. Awak tak kaitu lo mah, Pak, eh. Kaitu lo mah. Kau ni. Ribu aku keramik, ah, nak keramik. Mau puyuh? Puyuh mah. Dah. Dari kang Pak. Kang Wak. Oh, lah ni, Pak. Kang Wak, eh? Yo, Kang Wak. Kode X. Ah, elok ah. Nak kang, oh, Pak Wak. Jurang lah memang jurang. Jurang. Iyo, lah, dah. Dah, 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 Bang. Bang, dah, sayo. Hai. Hai. Pak, eh? Hai, hai. Ah, elok ah, yo. Eh, elok ah. Assalamualaikum. Yo, salam. Jangan, Mek. Pak, ni sampai salah bawa lo. Oh, sampah. Eh, mandi saribu lagi pitih ya. Itulah keramik se 48 ciek. 45. Aia tapek deh dah. Aia bau ciek ni tinggal dah. Dulu pempek deh mapa. Dulu aja lah nak weh dah angek dah. Oh, dulu urang ciek. Lah yang siang, rumah dan mah. Ramah deh pak, mah eh. Wah, dulu pempek. Yalah. Ah, baiklah lah. Bagak sayang lah. Tak. Bana lah. Iyo. Bana, eh. Mah puyuh, mah puyuh. Iyo. Baiklah kau baru lihat. Iyolah. Dah, bagak lagi ya. Bagak lagi ya. Urang elok lah tu. Eh, makanan elok ah. Lai bana, eh. Nak nyota sakali den kan. Curang deh, wah, wah. Curang caliak kawan cek tu, ah. Ha, curang di rumah urang, deh, ah. Oh, lain, mah. Capek teh deh, mah. Aman, mah. Tapi agak ragu juo deh, nah. Rumah gadang tu. Sangat tahu deh dah. Rumah tu buek deh. Tanah biuk lah. Nak nota deh urang dua hari ni kah. Nampak ni den buruk deh. Pitih den banyak ko. Pitih den mah. Empat empat ni. Kaitu lah den. Tanah eh. Anak lai banyak. Tapi nak manolong surang lai ko, ah, samak deh. Payah baranak tu awaknyo. Tapi ndak ado nan manolong lah. Imbau lah. Imbau kareh ni siko lah. Ko takuik ko doh alur lamo wah, gigik tu ado ula ko samak wah. Yuk! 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 Ah, Sia lah nan marik-arik. Kama Yuang? Eh, Tek. Kama Yuang? Kalua, Tek, samak tu, Tek. Tek. Kama Yuang? Ko ma puyuak, Tek? Manga ma puyuak, Yuang? Ndak, ko ma puyuak, Tek? Manga ma puyuak, Yuang? Ah, puyuak tu nak den, Yuang? Oh, nak, Tek, Tek. Ah, nyo keko situ, Tek, ah. Baa, Yuang? Tek, ah. Tolik, Tek, ah. Jadi, Yuang? Tolik, Tek, ah. Iyo, Yuang. Tolik, Tek, ah. Iyo. Tek, Tek. Tek, ah, keko, Tek, ah. Puyuaknyo ado utang juo, Tek, ah. Bara utang, Yuang? 4.325.000 rupiah. Sabananyo utang, Yuang? Sabana, Tek. Puyuak tu nak den, Yuang? Iyo, nyo utang tu gini, mintak utang, patang lah sobok nyo, nyo ceknyo. Den ndak ka den bayia utang tu, kareh ang turek lah ka rumah den, deh. Ndak ado utang-utang, Yuang, ko ka den sabik paluang, Yuang. Iyo, Tek. Nyo den sabik ang, Yuang, cak payah di siko lah, Yuang. Den sabik ang, Yuang. Den sabik ang ko, marang siang tu anak den tu mah.